Buset, kayak apa ini baba? Buset, udah 1:30 kagak jaga. Ya ampun, Mbak. Mbak, ya Allah. Lu lihat jam, udah jam berapa, Mbak? Ya, ini, adanya di bawah nih. Mas, tinggalan nih. Oh iya, senjata. Wah, iya benar. Senjata, Mbak. Aduh, udah 1:30. Berapa ini? 1:30. Oh, 2:30. Ya elah. Takut domelin RW. Molor. Ini gua duduk, Mbak. Ya, tunggu dulu nih, gua lagi mau jalan. Udah. Hei, Mat, jaga. Iya, mau nah, ya dah, yuk. Aduh, dua lagi. Ah, kurang dua. Aduh, Allah. Masya Allah. Ya elah deh, nggak kepala mata gua. Aduh, elah. Aduh, mata gua deh, masya Allah. Waktu banget ya, deh. Aduh, buset. Ya, mas, ini lagi gua. Aduh, elah, jatuh mulu lagi. Ngantuk banget ini mata. Masya Allah, aduh. Ya Allah, masih di mata. Lu mau kemana gua? Ono lagi, urusannya. Aduh. Banget lagi. Woi, kebo. Portal tutup. Ya, berapa ini? Ini gua telat ya, gua. Sialan lu. Masya Allah. Ngantuk, ngantuk banget. Berapa ini? Urusan PSBB, masker gua mana ya? Heh, bener lagi. Ah. Wah, ini dia. PSBB, ini masker. Lu mau cakep bener ini batik romanannya. Portal. Portal. Duduk. Aman. Portal ke pos A. Pos gua udah kelar, bana. Aduh, dulu, biar enak. Masya Allah, ngantuk banget ya Allah. Masya Allah. Woi, pagar buka. Iya. Ya Allah, awas apa? Gua apa dulu? Masya Allah. Elah deh. Ada orang kayak begitu. Hah. Tidur lagi dah gua ah. Ngantuk. Hei. Buset, orang lagi tidur. Tolol kan jadi siapa lu tolol. Tadi motor, mobil, aduh. Ya elah. Kayak bener goblok. Lu lagi. Nyet, kayak apa lu? Ah. Warga kayak gitu semua mah. Ampun dah gua mah. Ah. Ayo. Nah, mata gua ngantuk banget ya. Mending gua keluar kali ya, keliling. Aduh. Ah, elah. Ya komandan, masuk. Ya ini gua keliling ya, nungguin di bawah kayak di mana kayak lah, ya, yuk. Aduh, muter ah. Pada ngantuk. Ah. Elah. Ah, muat ini gua. Badan apa kali? Iya, portal ya. Ah, elah. Diam situ. Masya Allah, ngantuk wah, ya seger mata gue ini. Set, tap, wah ya Allah, awas bego ya, awas bego. Elah si jadi buset, Masya Allah, kemanain lu? Lah gue mau muter. PRT dia kagak gawenya kagak bener. Alah. Bukan ibu aman lu buat mainan apa? Kagak bener lu, gawe lu. Yo Bang, langsung aja. Oh. Kagak jelas muter bener. Ya, bengki buset, mobil lagi ya elah. Ya. Masya Allah, aduh cangrom ini mah urusannya rontok badan gua. Aduh, anak gua kemana ini ya? Buset, badak siapa itu lepas? Wah, duit mah ini mau urusannya nih. Aduh, cabut air ah.